Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ Ирыстоны адӕм кадджынӕй нысан кӕнынц чырыстон дины иуыл стырдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Куадзӕны бӕрӕгбон. Уый фӕдыл не мбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ацы рухс бӕрӕгбон ӕмӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, сабырад, ӕнтыстытӕ уӕ хъуыддӕгты ӕмӕ уын стыр Хуыцау кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий 14 аздзыд рынчын чызг Джиоты Кристинӕйӕн балӕвар кодта коляска. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд чызджы мад Сабанты Инга. Коляска ӕлхӕд ӕрцыдис хӕрзаудӕн фонд «Единство Алании» хардзӕй. Ацы бинонтӕн президент фӕуазӕг лӕваримӕ ӕмӕ цымыдис кодта чысыл Кристинӕйы ӕнӕниздзинадмӕ. Сывӕллон фылдӕр хатт ӕнӕзонгӕ ӕрбацӕуӕгмӕ фӕкӕсы ӕндӕр хуызы, фӕлӕ абон уазджытыл сӕмбӕлд цинӕнкъарӕнтимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Единство Алании» саразӕг кӕй у Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг. Фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст цӕуынц йӕхи, стӕй ӕндӕр хӕрзаудӕн ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты фӕрӕзтӕй. Абоны онг фондӕн бантыстис 40 адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Южная Осетия от прошлого к настоящему. 300 экземплярӕй мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ, ӕмӕ йын знон мыхуыры хӕдзары уыд презентаци. Йӕ автор Хъуылымбегты Роберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ фӕнд уыд ахӕм куыст рауадзын, кӕцы цымыдисон уа адӕмы фылдӕр хайӕн, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уыд презентаци Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберты чиныг «Южная Осетия от прошлого к настоящему»-йӕн. Презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты зонад, культурӕ ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Мадзалы цытджын уазджытӕ уыдысты нӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ республикӕйы раздӕры президент, историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиг. Чиныджы автор Хъуылымбегты Роберт ӕрмӕст зонадон куыст нӕ кӕны, фӕлӕ ма архайы журналистикӕ ӕмӕ публицистикӕйы хицӕн фадгуыты ӕмӕ жанрты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ чиныджы тематикӕ дӕр у алыварсон: публицистикӕ, Хуссар Ирыстоны истори, этнографи ӕмӕ культурологи. Чиныджы фӕрстыл ӕвдыст ӕрцыд нӕ паддзахады сырӕзт ӕмӕ йӕ размӕцыд. Автор йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ фӕнд уыд ахӕм куыст рауадзын, кӕцы цымыдисон уа адӕмы фылдӕр хайӕн. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта чиныджы рауагъдадыл чи бакуыста, уыдонӕн ӕмӕ презентацийы уазджытӕн. Каждая книга, она в какой-то мере похожа на блюдо, которое готовит хороший повар, и я как по аналогии пытался создать такой продукт, который бы отвечал интересам многих, чтобы тех, кто любит острое, тех, кто любит пряное. Не знаю, как это мне удалось, вам судить, надеюсь, вы продегустируете эту книгу, виртуально говоря, оцените. Может быть, я в какой-то мере попытался сделать невозможное, потому что читатель разный, пристрастия разные. Насколько мне удалось, надеюсь, большинство из вас здесь находящиеся, кто читал книгу, оценит. Автор чиныг бацӕттӕ кодта йӕ фыд Хъуылымбегты Петры рухс ном арынӕн. Республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, автор зындгонд кӕй у канд зонад ӕмӕ йӕ публицистикӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ цыргъзонд карикатурон нывтӕ ӕмӕ сарзтӕй, ӕмӕ банысан кодта, развӕлгъау кӕй бакаст ацы чиныг. Стӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта чиныджы мидис ӕмӕ йе ддаг хуыз ӕмбӕлон ӕгъдауӕй арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уымӕ. Книга всегда отражение автора. Вот если автор сам по себе интересен, то и работа будет его интересна. Вот это в полной мере сейчас относится и к Роберту Петровичу. Поэтому мы ему можем сказать только огромное спасибо и попросить, чтобы он не останавливался и продолжал вот свое великолепное действие и радовал нас в дальнейшем выпуском еще очередных книг. Если нужна будет наша помощь в этом, то, конечно, мы будем рядом. И мне бы очень хотелось, конечно, чтобы наконец-то как-то у нас сдвинулось с места из кандидатов наши люди уже, наши ученые уже переходили к докторским. Я больше чем уверен, что у Роберта это все впереди, что он обязательно сделает все для того, чтобы подготовиться к докторской. Хъуылымбегты Робертӕн йе студентон бонтӕй фӕстӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕг уыд профессор Цыбырты Людвиг. Уый банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у уымӕн йе нтыст уынын. Адӕймаджы кӕмдӕр мӕ къухӕм кӕй фӕдардтой, цӕмӕй размӕ рацыдаид, уый тыххӕй. Йе уӕд рацыди уырдыгӕй, ныууагъта уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр аспирантурӕ, фӕлӕ йӕ темӕ нӕ ныууагъта. Он писал о горном земледелии Южной Осетии. Тема уыдис по материальной культуре. Мӕ арӕзт уыдис иууылдӕр, ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, кӕмдӕр, зӕгъын ӕй уже ферох кодта. Фӕлӕ фӕстӕдӕр иу 5 азы размӕ мын йӕхӕдӕг афтӕ, зӕгъгӕ, мӕ хъуыддаг, дам, кӕронмӕ куы бакӕнин. Мӕле нӕ фыдӕбонӕй ӕндӕрӕй под моим руководством он блестяще защитил свою тему. Йе аспирантты дӕр кӕрӕдзи хуызӕн нӕ вӕййынц алхатт. Ам афтӕ рауади, мӕ стӕм хатт ахӕм аспиранттӕм бахаудзӕни мӕ дӕхи фыссинаг фӕуыдзӕни йӕ диссертаци. Йе нӕ комкоммӕ зӕгъын, ацы лӕгӕн афтӕ загътон, мӕнӕ афтӕ сараз, мӕнӕ афтӕ сараз. Иу хъуыдуат дӕр никуы загътон, афтӕ сараз фыссынгӕнӕн. Афтӕ цӕттӕ лӕг у, цӕттӕ ахуыргонд йӕхӕдӕг афтӕ вӕййы. Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон фыссӕг Дзасохты Музафер банысан кодта, фӕстаг азты ӕрыгон автортӕн уагъд кӕй цӕуынц гъӕдджын чингуытӕ ӕмӕ уый та у раппӕлинаг хъуыддаг. Фӕстаг рӕстӕджы мӕ зӕрдӕ ӕппӕт тынгдӕр чингуытӕй барухс. Уыдонӕй мӕнӕ ацы дыууӕ чиныджы уыдысты. Уыдонимӕ ма мӕнӕ Гӕбӕраты Юрийы чиныг дӕр. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгондӕр уый тыххӕй уыдис, ӕмӕ уыдон ӕрыгӕттӕ кӕй сты ӕмӕ ма бирӕ кӕй саразын сӕ бон кӕй бауыдзӕн, ууыл мӕ зӕрдӕ даргӕйӕ. Ӕмӕ уын уӕдӕ уойӕн дӕр бузныг. Ацы чингуытӕ, ахӕм чингуытӕ сты, афтӕ базонынц, газет иу бон цӕры, журнал мӕй, чиныг та бирӕ цӕры, ӕмӕ бирӕ чи фӕцӕрдзӕн, уыцы чингуытӕ сты мӕнӕ адӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг, историон зонӕдты кандидат Сергей Манько загъта, зӕгъгӕ, чиныг у цымыдисон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ республикӕйы уазджытӕн сывзӕрын кӕндзӕн стыр цымыдис. Парламентон комитеты сӕрдар, Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг Гӕбӕраты Юрий та банысан кодта, чиныджы бӕлвырдӕй кӕй зыны авторы арф хъуыды йӕ равзаргӕ темӕтӕм. Хуымӕтӕг знӕгты тыххӕй. Фӕлӕ джы диссаг сиуиры зӕгъӕм, сиу почта пост фыстӕг ӕрвыстон дӕр ис. Фӕлӕ фӕрсыс нӕ хъуыды кӕныс, мӕ дӕ фӕнды парламент дӕр дувазай, Резба падереву дӕр нывазай, почтай кусын райдайай. Ахӕм нахуырст дӕр уызон дын ӕй хӕссы дӕр размӕ нӕ мӕллӕг дискӕны. Стӕй дыккаг жина шамидӕг йӕ хоржина. Шӕл фыссы, уый уарзы зӕрдӕйӕ. Мӕ афтӕ ныддиссаг кӕны хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Мӕ адӕймаг мӕ сӕрын дӕр сӕ, мӕ адӕймаг мӕ фӕзыны, мӕ насти мун кӕ хонынц, сӕмӕй ноджы фылдӕр базона, сӕмӕй ноджы фылдӕр бафӕрса. Презентацийы иннӕ хайадисджытӕ дӕр бӕрзонд аргъ скодтой чиныгӕн ӕмӕ авторы куыстӕн. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Советы Федерацийы сӕрдар Валентина Матвиенко йӕ райгуырӕн бон кӕй нысан кӕны, уый тыххӕй йӕм нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр арвыста арфӕйы тел ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ йӕ цард ӕмӕ бӕрнон бынаты. Гасситы Петр ма арфӕйы фыстӕг арвыста Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕрдар Денис Пушилинмӕ сӕ республикӕ расидыны боны цытӕн ӕмӕ загъта ӕнтысты ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ ӕппӕт Донецкы адӕмӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Легендарон диктор, афтӕ зӕгъӕн ис дзӕнӕттаг Куымӕридтаты Донарайӕ. Нӕ бӕстӕйы стӕм адӕймаг разындзӕнис, уымӕн йӕ зӕлланг хъӕлӕс зындгонд кӕмӕн нӕ уыд. Стыр курдиаты хицау, хорз адӕймаг ӕмӕ коллега, куырыхон зондамонӕг. Куымӕридтаты Донарайыл абон сыххӕст уыдаид 80 азы, фӕлӕ хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ уый цалдӕр азы размӕ ахицӕн йӕ цардӕй. Абон йӕ гуырӕн бонӕй йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны радио. Райсом хорз, зынаргъ кусджытӕ. Ацы хъӕлӕс зыдтой стырӕй чысылӕй. Куымӕридтаты Донарайы хъӕлӕс алкӕмӕн дӕр уыд уарзон ӕмӕ зыдта алчидӕр. Сабыр дуджы ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы дӕр уый уыд Хуссар Ирыстоны радиойы ӕнӕивгӕ диктор. Ирон радиойы легенда, культурӕйы сгуыхт архайӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ уӕздан ирон сылгоймаджы абон дӕр ӕрымысынц, бирӕ азты кӕимӕ фӕкуыста, уыдон. Мӕ бон у зӕгъын уый, радиокомитетмӕ кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн хӕрзӕвзонг лӕппуйӕн фсады фӕстӕ. Ӕмӕ мӕ куыд коллектив афтӕ Донара дӕр райста хорз, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ Донара уыдис тынг уӕздан адӕймаг. Ӕз никуы фехъуыстон, мӕ Донара искӕимӕ кӕнӕ фӕбыцӕу ис, кӕнӕ кӕмӕйдӕр зарг загъта, кӕнӕ рахъаст кодта, кӕнӕ уым фӕсфӕд ныхӕстӕ кодта. Ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ хорз адӕймаг уыдис. Ӕз дӕр фӕсахтӕн фӕрсыныл мӕ иу Донараимӕ иу 4-5 сезон иумӕ бакуыстам диктортӕй нӕ радиойы. Донора ахуыр кодта йӕ фӕлтӕрдзинадыл, куысты афтӕ хынджылӕг кодтам. Донора хӕзарӕй куы расӕмбӕлд сахатолӕн куыстмӕ 11-мӕ не рбахӕццӕ вӕййы, 12:30-мӕ цалынмӕ-иу нӕ передача райдыдта. Кӕмдӕр Донора адӕм афтӕ уарзтой, кӕм ӕрлӕууын кодтой, кӕм ныхасыл-иу фесты. Ванчын сылгоймаг уыди хъӕлӕсӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Куыддӕр-иу радиойӕ Донорайы хъӕлӕс райхъуыст, афтӕ алчидӕр тагъд кодта уымӕ байхъусынмӕ. Уымӕн ӕмӕ зыдтой, райхъуыстӕн та исты ахсджиаг хабар. Уый сын уыдис царды ӕмӕ ныфсы хос. Кӕд ӕмӕ ӕппынӕдзух горӕт уыди знаджы нӕмгуыты хсы бын, уӕддӕр нӕ адӕм зыдтой ӕмӕ ӕмбӕрстой, иугӕр радио кусы, Донора эфиры дзуры, уӕд нын тас нӕу. Куымӕридтаты Донора ма уыд нӕ республикӕйы паддзахадон телеуынынадӕн бындурывӕрджытӕй сӕ иу. Растдӕр уый зӕлын хъӕлӕс хъуыст Цхинвалы театралон фӕзуаты алыхуызон бӕрӕгбонон парадтӕ уадзыны рӕстӕджы. Уыимӕ ма музыкалон ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕтӕ уагъта радиойы дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта радиойы дикторы куыстӕн. Уый хорз ӕмбӕрста эфиры ныхасы нысаниуӕг, ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ професси ӕмӕ дзы уыд сӕрыстыр. Советон дуджы ахӕм хӕдзар нӕ уыдис ӕмӕ радио кӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ 6-7 азы мыл цыдаид, ӕмӕ абон дӕр афтӕ мӕ зӕрдӕйыл баззадис. Уынджы хъазыдыстӕм сывӕллӕттимӕ ӕмӕ тынг стойны дӕн ӕмӕ мидӕмӕ базгъорстон. Ӕмӕ афтӕ къӕсӕргӕрон сагъдауӕй аззадтӕн, Донарайы хъӕлӕс афтӕ куы айхъуыстон, уӕд йе нырма сывӕллон нӕ, фӕлӕ лӕугӕ аззадтӕн ӕмӕ мӕ бон фезмӕлын нал уыдис. Афтӕ мӕ нылвӕста йӕхимӕ, ӕмӕ цалынмӕ дзырд нӕ фӕцис, уӕдмӕ йӕм хъуыстон. Еуӕдӕй фӕстӕмӕ мын мӕ зӕрдӕйыл баззадис Донара. Фӕлӕ хуызмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зыдтон, ӕмӕ стӕй уӕд афтӕ рауадис, ӕмӕ телеуынынадмӕ куы рбацыдтӕн ӕмӕ кусын куы райдыдтон ам, уӕд Донараймӕ ам фӕзонгӕ дӕн. Ӕмӕ йыл афтӕ тынг фӕцин кодтон. Мӕн афтӕ зӕгъӕн, Донара, ӕз дӕуӕндмӕ кӕдирынмӕ бӕллын, уый зоныс. Кӕдирынмӕ мӕ фӕндыдис дӕ фенын, мӕ демӕ базонгӕ уӕвын. Зӕгъӕн, 5-6 аздзыд сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Мӕм тынг худӕг фӕкасти, мӕгуыр. Донорайы цардӕй ахицӕн 71 аздзыдӕй. Уый 40 азӕй фылдӕр кодта актеры ӕмӕ дикторы куыст. Йӕ фӕстаг бонты онг дӕр нӕ ныууагъта йӕ уарзон куыст. Йӕ тыхтыл ын ауӕрдгӕ ӕххуыс кодта ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амыдта журналистты ӕвзонг фӕлтӕртӕн. Диссаджы адӕймаг, алыхатт дӕр дзы цыдис позитивон энергетикӕ, ӕмӕ-иу йемӕ аныхасгӕнгӕйӕ адӕймагы, куыд фӕзӕгъынц, сӕрӕн ӕрцыдис, ӕмӕ-иу адӕймагы зӕрдӕйы уаг дӕр фӕхуыздӕр ис. Бирӕ нын радта профессионалон планы дӕр, цӕмӕй амыдта нын дикторон дӕсныйад, кадры куыд хъӕуы кусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъуыдыйӕ кӕнӕн, куы фӕхъуыдис, уӕд сымбӕлдтӕн ыл мӕнӕ Уасинтыл. Сӕххӕст йӕ чызг лӕппуимӕ. Йӕ чызг лӕппумӕ хъазгӕ дӕр бакодтон ма мӕ зӕронд устытӕ. Мӕм афтӕ худӕг фӕкасти, куыд загъта мӕ зӕронд устытӕ, там ыстадам цы зӕгъон. Ӕмӕ 2 сахаты фӕстӕ куы фехъуыстон, ахӕм хабар ӕрцыдис, уӕд мӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Хуыцауӕй ратгӕ стыр курдиаты хицау уыд Куымӕридтаты Донара. Уый алы рӕстӕджыты дӕр уыд бафӕзмыныны аккаг ӕмӕ уый тыххӕй йӕ рухс ном цӕры йе ввахс адӕмы, коллегӕты ӕмӕ чи зыдта, уыцы адӕмы зӕрдӕты. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕндӕр темӕтӕм. Фӕрӕсугъддӕр кӕндзысты горӕты иумиаг бакаст, фӕсатӕгдӕр уыдзӕнис уӕлдӕф дӕр. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕты централон уынгты цъӕхдарӕнтӕ садзынмӕ. Нырма уал садзынц талабӕлӕстӕ, фӕстӕдӕр та ӕрӕвналдзысты дидинджытӕ садзынмӕ. Ацы арфӕйаг хъуыддаг бафӕзминаг у нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ организацитӕн дӕр. Уый хынцгӕйӕ рафидыдта телекомпани «Иры» алфӕмблай территори дӕр. Бонӕй-бонмӕ Цхинвал цӕуы хӕрзарӕзт ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны нӕ цӕстыты раз. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕмбӕлон хуызмӕ ӕркӕнынц горӕты уынгтӕ. Горӕты центры ӕввахс рӕстӕджы цы цъӕхдарӕнтӕ сагъд ӕрцӕудзысты, уыдон адӕймагмӕ ӕвзарын кӕндзысты ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сатӕг кӕндзысты уӕлдӕф дӕр. Ныры рӕстӕджы уал цалдӕр централон уынгы скъахтой газонтӕ ӕмӕ сыл садзынц талабӕлӕстӕ. Уыдон сты алы хуызтӕ, ис дзы бӕрзытӕ, сусхъӕд, хӕристӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. 40 талайы уал ныссагътой горӕты цады алыварс. Нывӕстмӕ гӕсгӕ уал фыццаг ныссадздзысты бӕлӕсты талатӕ ӕмӕ 2 къуыри фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты дидинджыты садзынмӕ. Сейчас у нас идет посадка каштана по улице 8 июня. И липы, это улица Сталина. Вчера мы высадили 40 штук ивы, это озеро. Очень красиво, надеюсь, у нас их не сломают, не своруют и тому подобное. Потом мы приступим высаживать кустарники. Гибискус мы привезли, самшит привезли, еще дерево сумах привезли. И через 10 дней планируем уже начать посадку цветов. Мне уже стыдно говорить, не воруйте, не во... мне уже самой стыдно. Есть такие люди, которые сами выходят и вот, ну, посмотришь, красота. Дай Бог таким людям здоровья, дай Бог, чтобы все хотели выходить и делать какую-то красоту. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕн сӕ куысты ӕххуыс кӕнынц ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы ӕмӕ горӕты сыгъдӕгдзинадыл чи тыхсы, уыцы цӕрджытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг дзӕбӕх цӕуынц, афтӕ куы уа, уӕд хуыздӕр у, конечно, уӕд афтӕ гом куы уа, уӕд ӕхсызгон лӕгӕн нӕу. Бӕлӕстӕ куы уа, уӕд лӕгӕн ӕхсызгондӕр у. Уалдзӕг у ахӕм рӕстӕг, нӕ алыварс ӕппӕт дӕр дидин куы рафтауы. Ацы афон ӕфснайын хъӕуы цӕхӕрадӕтты, ныссадзын хъӕуы халсӕрттӕ, дыргъбӕлӕстӕ ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ. Нӕ горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ кӕрцын хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ кӕд бафснайдзысты, уымӕ, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕрӕвналынц ацы куыстмӕ. Цхинвалы ӕфснайд ӕмӕ рӕсугъд уынгтӕй сӕ иу у Хуыбылты Валерийы уынг. Ам алы хатт дӕр вӕййы бирӕ дидинджытӕ сагъд. Ныр дӕр та мах Дзигойты Аликы баййӕфтам донхӕрис садзгӕ. Тынг мӕ фӕнды, мӕн мӕ сауынгтӕм ӕркӕсой. Мӕ алчидӕр ныссазасы дӕр йӕ разы. Мӕ рӕсугъд ӕмӕ рӕсугъд ка нӕ горӕт у, мӕ уӕдӕ ӕндӕр кӕй горӕт у. Адон мӕ маджы стӕй уӕлӕ кӕрӕтты березотӕ ныссадджынӕн. Стӕй маджы мӕнӕ канадаг гриль балхӕдтон, мӕ уый байд кӕнджын мӕ зеленый учение вообще-то. Мӕн дӕр фӕнды мӕ сӕмӕй рӕсугъд уа ам мӕ уынг. Хӕрзарӕзтад цӕуынц ӕрмӕст сӕйраг уынгтӕ, сӕрмагонд ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ма организациты кӕртытӕ дӕр. Ахӕм куыстуӕттӕй сӕ иу у паддзахадон телерадиокомпани Иры кӕрт. Уымӕн йӕ кӕрт рафидауын кодтой цалдӕр хуызы уардитӕ. Къутӕрон, сириаг, тыхсгӕ чи кӕны, афтӕ ма алыхуызон къутӕртӕ, хихджын бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ. Ам цъӕхдарӕнтӕ сагъд цӕуынц афтӕ, цӕмӕй уый рӕсугъд ӕмӕ сӕм уӕлдай зилын дӕр ма хъӕуа. В основном я преследую цель иногда по заказчику. Вот, например, в данном случае, чтобы меньше было забот, в данном случае это туя шаровидная идет, потом идет самшит. Розы – это считается спокон веков королева цветов. Но цель преследовалась – это аромат цвета, многолепестковость, долговечное состояние. У нас будут вот вьющиеся розы вот там. Потом, значит, ну, ее тоже называют розой, но она по-другому называют гибискус. Это сирийская роза, еще другая форма. Она хороша тем, что кусты, ну, вон один из кустов, компактные, им придают шаровидную, плоскую форму, различную форму, в зависимости от того, какую пожелает хозяин. И в течение всего лета на них наблюдается цветение. Кӕддӕр нӕ горӕт нымад цыд, иууыл фылдӕр цъӕхдарӕнтӕ сагъд кӕм уыд, ахӕм сыгъдӕг горӕтыл. Фӕлӕ хъыгагӕн, куыдфӕстагмӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнты нымӕц азты цыдимӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр. Сӕ фылдӕр сын ракалдтой, кӕй базӕронд сты, уымӕ гӕсгӕ. Ныр дӕр та цадӕггай нӕ горӕт хуыздӕрырдӕм ивы йӕ хуыз, йе ддаг бакаст ӕмӕ уый та бирӕбӕрцӕй дзурӕг у нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ хъомыладыл. Горӕты уынгтӕ рӕсугъд кӕнын ӕнцон куыст нӕу. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕдон ацы хъуыддагыл тынг тыхсынц ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц нӕ алыварс сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъддзинадмӕ. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ не хсӕн ис ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр, кӕдон ацы куыстӕн нӕ аргъ кӕнынц, кӕд ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ хӕс у нӕ иумиаг хӕдзар Цхинвалы рӕсугъддзинадыл аудын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Сыгъдӕг вӕййы уым брон кӕм нӕ фӕкалынц, фӕлӕ хъыгагӕн иуӕй-иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ома ацы ныхӕстӕ уыдонмӕ нӕ хауынц ӕмӕ брон фӕкалынц, кӕм сын ӕнцондӕр вӕййы уым. Афтӕ у нӕ горӕты, афтӕ у районты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Дзауы районы цӕрджытӕ расидтысты ӕфснайӕн зиу. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Сӕумӕрайсомӕй Дзауы цӕрджытӕ рахызтысты иумиаг ӕфснайӕн зиумӕ. Уыдон бафснайдтой парктӕ, сквертӕ, поселочы уынгтӕ ӕмӕ организациты кӕртытӕ. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр сӕумӕрайсомӕй районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ, уынгцӕрджытӕ кӕй бафснайынц районы центры уынгтӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ, фӕлӕ ауылты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр бирӕ транспорт кӕй цӕуы ӕмӕ сӕ бырон-бырондӕттӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕнынц, уый тыххӕй сӕ куыст нӕ зыны. Дворниктӕ нӕм ис. Ссӕзӕй гыццыл фылдӕр куы бохъӕуын байдайы, дополнительно бокӕнын байдайӕм. Ма уыдон сыгъдӕг кӕнынч дала сочъре хуыйны, сокъире суонг дӕр хуыцъейы онг. Уыдон ӕддейӕ ма ноджы хицӕнӕй ӕддӕ ис дворниктӕ кӕс, йӕ ных сорта Бӕгъиаты источник кӕс у. Ӕви, ӕви дӕр ӕмӕ мӕнӕ жаусор, мӕнӕ Ирынкалты ращыдыстӕм. Ӕушы суары территория дӕр уыдонӕн отдельный кусджытӕ ис ма сӕм зилынч цӕрӕнбонты дӕр аразӕм субботниктӕ ма уал нын фыццаг субботник у абон. Ӕмӕ цӕмӕй сын уыдонӕн дӕр гыццыл поддержка радтам. Ӕмӕ йын йӕ уӕззау чъизитӕ дӕр сыгъдӕггонд ӕрцӕуой. Ӕмӕ стӕй та дарддӕр та нӕуӕгӕй алы мӕй дӕр махмӕ и запланированный ахӕм субботник. Канд фӕндагы былтыл нӕ, фӕлӕ ма хъӕуты дӕр кусынч ерын, алы хъӕуы, алы сельсоветы дӕр кусынч. Нӕзыкы хай кусджытӕ та ссӕуынч техникӕимӕ ӕмӕ мусор кӕм ӕмбырд кӕнынч, уыдон машинӕтӕм ма погрузчикмӕ ӕвгӕнынч, ма цӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ласынч. Районы сӕргълӕууӕг ӕрсидт цӕрджытӕм ӕмӕ ацы фӕндагыл балцы чи цӕуы, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ бырон калой ӕмбӕлон рӕтты ӕмӕ ма ӕнӕзӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕной районы центры хуыз. Курортный бынат у Жауна, ӕмӕ мӕнӕ куыддӕр каникултӕ фӕзынын байдайы, улӕфыны рӕстӕджытӕ вӕййын байдайынц, афтӕ горӕтӕй райдаймӕ ортӕ нӕ сӕгаты ныфсымӕртӕй дӕр райдай, мордӕм озӕгботы бирӕ сӕ бӕлӕсты бынмӕ, сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ, физонджытӕ аразынмӕ, абадынтӕм, доны былтӕм, ма тынг уӕззау у шы хъуыддаг. Дожел ӕз кусынмӕ куы ӕрбастӕн, уыди сӕрдӕн йӕ тӕккӕ астӕумӕ. Не успевать кодтам, мӕм худинаг дӕр касти ма. Абоны субботниктӕ уый тыххӕй дӕр сты, нӕуи дӕр, фӕлӕ цӕмӕй адӕм сахуыр ма кӕмдӕр куы ныббырон кӕна, йӕ бырон йӕ фӕдыл сиса, уый худинаг нӕ, хъуамӕ чидӕр йӕхимӕ фарста радта, ӕз мӕ бырон куы ныууазон, уӕд ӕй чи хъуамӕ бафснайа дӕхицӕй дарддӕр. Ма ауыл дӕр куыст цӕуы, нӕ инспектортӕ, нӕ ведущий специалисттӕ, ӕз участоктӕ радтон адӕмы хсӕн, адӕмимӕ дӕр кусын, цӕмӕй ис нӕм ныма ахӕм адӕмтӕ, ма кӕм фӕзивӕг кӕны, кӕм зӕронд адӕймаг у, ма кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ӕй наппарын байдайы, ма тымбыл кӕны уыцы муссор. Ма уый тыххӕй нӕ субботниктӕ дӕр необходимый дӕр сты, ма ма уже ӕвӕццӕгӕн кӕстӕр фӕлтӕр куы уынын байдайы сыгъдӕг кӕнын, уӕд ыл уже хъуыды кӕны, что ӕз ам куы аппарон, уӕд мӕхицӕй хистӕр сыгъдӕг кӕны, сомбон мӕ хъуыды кӕны, ма ӕгъдау хуыздӕрӕй-хуыздӕр хъуамӕ кӕна. Сыгъдӕгдзинады акцийы хайад райстой районы ахӕм уагдӕттӕ, кӕцы дыууын азӕй фылдӕр никуы рахызтысты иумиаг зиумӕ. Уыдон нын куыд загътой, афтӕмӕй ныр сӕ зӕрдӕ райы ӕмӕ сӕ фӕнды иумиаг хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссын. Районы культурӕйы управленийы кусджытӕ дӕр хайад истой зиуы, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕн ис стыр нысаниуӕг, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Уыдон афтӕмӕй тынгдӕр аргъ кӕнынц хистӕрты куыстӕн. Мах дӕр мӕнӕ не спорты залы сыгъдӕг кӕнӕм мӕ ракодтам не спортсментӕ мӕнӕ фӕнды сӕмӕ не сыгъдӕг кӕнӕм мӕ джахуйадиса мах йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ главы администрацийӕн тынг зӕрдӕрухсӕй кӕсы районмӕ тынгӕй сыгъдӕг доры ӕмӕ хорз дӕр у хорз. Вышли на субботник, чтобы навести порядок после зимы и перед пасхальными праздниками. Мы сейчас находимся на территории парка культуры и отдыха. Здесь и наша концертная площадка. И мы должны привести в порядок вот наш парк. Абон скъолайы субботник исмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕфснайынмӕ цӕмӕй рӕсугъд уа. Сихормӕ районы центр йӕ хуыз бӕрӕг фӕивта, сыгъдӕг ӕфснайд уынгтӕй зӕрдӕ рухс кодта. Ацы сыгъдӕгдзинад цас ахӕсдзӕн, уый аразгӕ у нӕхицӕй, куыд фӕзӕгъынц, сыгъдӕг у кӕм ӕфснайынц, уым нӕ, фӕлӕ бырон кӕм нӕ кӕнынц, уым. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой сӕ уӕлмӕрд. Знауыры районы Дзагъинайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕгъдӕуттыл хӕст сты ӕмӕ ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты хицауады инициативӕйыл. Хорз уаид, ацы хъуыддаг цӕвиттойнаг куы суаид нӕ республикӕйы иннӕ районты цӕрджытӕн дӕр. Ӕфснайӕн куыстыты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Марды ӕмӕ дзуарӕн иу кад ис, фӕзӕгъынц ирон адӕм. Йӕ мардӕн чи кад кӕны, уый фыццаджыдӕр йӕхицӕн кад кӕны. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Знауыры районы цӕрджытӕ дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн, дзагъинайӕгты хъӕппӕрис. Уыдон баныхас кодтой ӕмӕ ӕрбатымбыл сты сӕ уӕлмӕрд асыгъдӕг кӕнынмӕ. Ракалдтой хус ӕмӕ зӕронд бӕлӕстӕ, базылдысты ингӕнты ӕмбӕндтӕм дӕр. Бирӕ ингӕнтӕм дӕргъвӕтин рӕстӕджы хъусдарӕг нал ис, ӕмӕ уыдон дӕр бафснайдтой. Ӕнӕ сӕвыстой сыппорозы ӕмӕ ассазы хуызӕн ас уӕлмӕрд ӕфснайгӕ никуы федтон. Сисатлет сӕры зӕгъиное. Ма ассаз куыд ӕргуыбыр сты сӕрыбонмӕ сӕ нӕ фӕсивӕдӕн. Мӕ чи сорганизовать кодта, уыдонӕн дӕр мӕ уд сорт фестад. Ахуызӕн культурный хъуыддаг никуы сарӕзтой ерын. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд сегасӕн дӕр иууылдӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонӕн ӕхсызгон уыд нӕ хицауады инициативӕ. Рахӕцыдысты йӕ фарс ӕмӕ сӕ хӕсыл банымадтой уыдон дӕр сӕ уӕлмӕрд фӕткмӕ ӕркӕнын. Стыр хорз хъуыддаг ауагътам зӕгъинаг хъӕуы. Гыццыл ӕстӕр ӕртымбыл стӕм ма субботник ауагътам мӕнӕ нӕ уӕлмӕрды. Мах дӕр ӕндӕртӕм бакастыстӕм, мӕ уыдонӕй райстам пример, дӕлӕ нӕхи сауӕддӕр тынг зӕрдӕбынӕй ӕрхъавыди цасӕй хабӕрттӕм, мӕ сӕ мах дӕр кӕнӕм, ай стыр хорз хабар у. Молодежӕн дӕр, куыд афтӕ сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй дӕр сын чума кӕнын дӕр нӕ хъуыди, афтӕ мӕ иуылдӕр иумӕ райсомӕй райдыдтам ӕмӕ сыгъдӕг кӕнӕм, дӕу мӕн у, дӕхион у, мӕхион уиджынӕй, ӕмӕ йӕ кӕронмӕ мӕнӕ бакодтам, пошли абон ахӕм диссаджы хъуыддаг сарӕзтам. Бон дӕр нӕ самыдта, ӕндӕр дӕр ма дарддӕр дӕр кӕсдзыстӕм афтӕ, куыд уӕлмӕрдтӕм, афтӕ нӕуи дӕр фӕсфӕд рӕтты хъӕуы мидӕг дӕр, фӕндӕгты былтыл дӕр ма сыгъдӕг кӕнджыстӕм ма чъизи науӕдджыстӕм адӕм кӕм тымбыл кӕнынц, ахӕм рӕтты. Тыхджын хорз хъуыддаг у уый, ахӕм инициативӕ кӕй рацыди, уӕлейӕ къухдариуӕггӕнджытӕй дӕр ӕмӕ сӕм мах дӕр стыр поддержка ратдзыстӕм. Хорз уаид ӕмӕ махӕй алчидӕр йӕ хӕсыл куы банымаид ӕмӕ ацы хорз цӕвиттон куы бафӕзмынид. Ӕмӕ ӕрмӕст уӕлмӕрдтӕ нӕ, фӕлӕ нӕ хъус фылдӕр куы дариккам нӕ алфӕмблай ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ, уӕд ноджыдӕр рафидауид, буц ӕмӕ сӕрыстыр цы райгуырӕн бӕстӕйӕ стӕм, уый. Уататы Алена, Услаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Артисты бӕрзонд профессионализм дзурӕг у нӕ культурӕйы размӕцыды хъуыддагыл. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симды» концерт. Артисты аивадӕн сценӕмӕкӕсджыты ӕрдыгӕй ӕрцыдис стыр аргъ ӕмӕ сыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацас фыццаг хатт Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» равдыстой сӕ фыццаг концерт ӕмӕ байгом кодтой ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Ансамблы программӕмӕ бахӕст абхазаг ӕмӕ фыййӕутты кафтӕй. Абхазаг кафтмӕ уымӕй размӕ дӕр сывӕрдтой. Фӕлӕ йӕм ныр Абхазы Республикӕйы сгуыхт артист Александр Аршба бахаста ног ивындзинӕдтӕ. Фыййӕутты кафт та сывӕрдта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы кафты ансамбль «Аланы» солист Булацаты Таймураз. Ӕмӕ ныр артисттӕ сӕ аив кафтӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли дӕр. Кафджыты къордӕй дарддӕр ма сценӕмӕ рахызтысты ансамблы нӕлгоймӕгты хоры зарӕггӕнджытӕ. Ансамбль «Симды» концерттӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл, ӕмӕ артисттӕ фӕтырнынц, цӕмӕй сӕ аивады фыццаджыдӕр равдисой националон колорит. Концерты фӕуды кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симды» къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Ростик банысан кодта, артисттӕ кӕй бакодтой стыр куыст, цӕмӕй рахастаиккой сценӕмӕкӕсджыты рӕгъмӕ иууыл хуыздӕр бацӕттӕгонд номыртӕ. Сценӕйы ма раныхас кодта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы кафты ансамбль «Аланы» солист Булацаты Таймураз дӕр, кӕцыйы миййаг куыст бакодта ансамблимӕ ӕмӕ баздад райгондӕй. Ансамбль «Симд» артисттӕ равдыстой бӕрзонд профессионализм ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ сӕм сӕвзӕрын кодтой хорз тӕлмӕнтӕ. Тынг медицинон концерт уыдис. Дыууӕ ног кафджы кӕй ис, стӕй рӕсугъд кӕфтытӕ, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, хорз кӕфтытӕ чи сӕвӕрдта, уымӕн ӕрхуыдтой йӕ гыццыл рӕстӕг сӕ кусы ӕмӕ уже гыццыл рӕстӕгмӕ ахӕм кӕфтытӕ сӕвӕрай, уӕззау кӕфтытӕ кӕй зӕгъын хъавджы стыр дӕсныдзинад. Махӕн кӕфтытӕ сӕвӕрай уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ стыр бузныг, чидӕриддӕр нӕ бон нӕ зӕрдӕ барухс кодта, ӕвсе кафджытӕн, зарджытӕн, ӕмӕ стыр бузныг чидӕриддӕр адӕм ӕрбацыди сӕрды. Бацыдтӕн Симды концертмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы концерт. Ӕз арӕх ӕрбацӕуын Симды концертмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр баззайын райгондӕй. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг кафӕггӕнджытӕн, тынг хорз равдисынц сӕхи сценӕ. Очень положительные эмоции, положительные впечатления. Хочется поблагодарить организаторов этого прекрасного концерта, артистов, танцоров. Очень понравился концерт, и хочется пожелать удачи, процветания как ансамблю, так и Республике Южная Осетия. Ирон кафт ӕмӕ зард махӕн сты нӕ культурӕйы иу хай, ӕмӕ Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симдӕн йӕ артистты профессионализм ӕмӕ националон кӕфтытӕм уарзондзинад фыццаджыдӕр дзурӕг сты махӕн нӕ культурӕйы рӕзт ӕмӕ размӕцыдыл. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.